بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل أعمالنا صالحة خالصة لوجهك الكريم، لا تجعل لأحد منها شيئا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Xinu wa ga kuɲini wa duwa ŋa ga do wa duwa murna xay duna xeeri laxara xeeri yalla laganni o su kappedi. No gollu lago dani xalasindo da no kisi setane. Alla ganni arjanna ɲano da takkay. Nan binno kara hurunga. Woro dersunga, wo dersu 40 do dersu hillandi, wo joppe kitabe ke, awa, Risalat Ibn Abi Zayd al-Khayrawani, rahimahullah. 40 do dersu hillandi, nange mu safarun xason 12, hijiran sine 1440 sine. Nan daga gemu miladi xasu 10ndi, awa, 2000 sino 18. O ga babu be lenki, kenni awa salle ɲayi, al ihram. Haram keberiye. Haram kebere a wuren meni golle kebe, walla digan xanne kebe, an ga na koni. Digame su ga nta xa tellanda, an na ko sallen digame ga he. Golle su ga nta xa tellanda, an na deberi sallen gollen ga he. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: تحريمها التكبير، تحليلها التسليم. O farenda ko kundo sallallahu alayhi wa sallam, walla ɲagana Alla gan tawfiqi ɲoŋoda. Aha. والإحرام في الصلاة. Ati haram keberi yem moxo, sallendi. أن تقول. Bon, ke haram keberi kundu, kiyani sallen jopparanni kiyayi. Keberiye be ga sallen noxondi, sallen keberiyen cu sususu, arakanu, awa, sellancalu ku karagi. A keberiyen cu sunu menu me. Tankebero naxato. Tankebe Allahu akbar, tankebero Allahu akbar nu naxate ani fellancalu ku karagi sudi. Bon, karago bane ani ferlan. Kutu kusu, kuni sunna. O ke kebere hana be, salle hanan calle, a kebere hana, Allahu akbar hana ken. Laxasaran calle, Allahu akbar hana ken. Kiɲani ferlan, an ga ma ken ko sallende, awa ga maro sallende. An ga na ta Allahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala ni jonko yanga. Agi jonko inanga ɲam moxo be de, huwa alam bihi. O kunti ken moxo konanda. Ay miyani kentu. Bo kebire, an kan xawa mini ɲana, an kana an jonko Alla yi, awa, jati do manawi. A ko an ga فول وجهك شطر المسجد الحرام. Ado xadi an nan condo men jonko yi Alla yi. Aha, wonda. أن تقول الله أكبر. A ko ni moxon pay ge, an na ti Allahu akbar, Allahu akbar. Maxa ti Allah akbar. Allahu ke kunda an ga na hutu na dangindi na ya moxo yogo di su, na a dangindi haqendi su, a ra ɲana sababa, a na xusa a legeru ɲan awa na sabanga, na ya fataxanga, a bonna maxa. A bonna. Allahu akbar. Bo ke, a ti, on daga. ولا يجزئ غير هذه الكلمة. Ke kelima tana nta wosene. Kelima ke tana nta wosene. Allahu kebiru anti wosene. Allahu azizu anti wosene. Allahu kerimu anti wosene. Aha, anni kono kunduwa. Arabin xanne. Aha. وترفع يديك حذو منكبيك. Ke Allahu akbaru be hay konni kundu akbar. Sere bane nga sallini, awa, an ga, awa sa, alimami nga sallini, sere, awa, sere ranta a wutu sere batte di. Sere ranta wutu sere batte di, alimami nga kono, alimami hallanke nga kono, sere bane ɲa gene xa nga kono. Aha, igo nga kono, yaxare nga kono, so an bana kedi. Lemine ŋa kono, xirse ŋa kono. A su an bana salla nan cu a ɲara ke koni, koni moxondi, a da koni waxati. An ga na kono waxati be, a na ɲi an ga sikki, an jonkoyinten ŋa kinbaka. Wa tegantan. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم. An ga na ti Allahu akbaru baane, gollen cuwar ta maxa sallen gollen ga he. An ga na ti Allahu akbaru, awa digamen cuwar ta maxa diga, awa sallen digamen ga he, mangandi salamu ŋara bire. An ga na salamu ŋara bire be, ke bire ke ta, walla ke muɲanda. Aha, wonda. أو دون ذلك. وترفع يديك حذو منكبيك أو دون ذلك. An ga na ɲa kono bire be an kittu ku hilli. An ni wutu kammundi. Ha? An nan kittu ku hilli wutu kammundi. Ha? I sella, kittu ku hilli sella ŋa kati awa hoyen ŋa. Kammun ŋa. I noxon ŋa kati minna yi, kati ɲiɲe. Aha, an ni ɲaana kundu ay. Ko yelinŋe ŋa na yi kampini, yelinŋe ke hallin kirime ni kati minna yi. Kammu. A noxon ŋa kati ɲe. An xa kittu ku wa xo yelinŋe, an kittin degeru ku wa xo yelinŋe, i hallin kirime ni kan ŋa, an kittin degere ke halle. Ken jonkoyinte kan ŋa kammun ŋa. Bon, a degere ŋa kati noxon ŋa, maxa ɲa kundu. Nan doro muku ni sigindi, ha? Ni sigindi kati kammun ŋa. Aha, wonda. ثم تقرأ، فإن كنت في الصبح قرأت جهرا بأم القرآن. An ga na Allahu akbar ke ko hana. Allahu akbar ke ko ni hoyen palle ya. Xaranŋe ɲaana Allahu akbaru ke halle ya. Sasa, digamen do minna yi, yalla an ga na sigi, an ga na i sallin sasa, Allahu akbaru ke konŋen kaane. Misale nda an ga na iqama ndeberi. Allahu akbaru ke konŋen kaane, i sigi duwa wano. Ayi, duwa wontano. Li sigi, ha? إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. أنيت صلاة الظهر يوم الخميس. La, ken tano, ken bidiya. Ŋanni nta koni ni tillaqi, wa lafjuhu, ha? Munkaru ɲan, makaruhu ɲan. Ŋanni ndingiran ni sondomme ɲe. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ma digamu ti golle ŋanni ti raqe ŋa hijunga. إنما الأعمال بالنيات. محلها القلب، sondomme ɲan. Bon, an ga na Allahu akbarun deberi. Kattan bi cakaranŋen joppa keta Allah wa duwawun xaraŋana. Aha, wondaga. فإن كنت في الصبح. A ti na ɲa ku, awa, an kitu ko an ni ɲa kundu. Walla, ha, دون ذلك. An kitu ku wuti kamundi mi ma kiɲe an kunkun pakken. Aha. ثم تقرأ. Ken dangiyen palle ke tan ni meni ɲaana na xaranŋen debere. فإن كنت في الصبح. An ga na duguta hoyen ŋa, an ga na duguta Allahu akbarun ko ŋa na awa xaranŋen deberi, gella an ga na yanga suguban calle ɲa di. قرأت جهرا. An na xaranŋen xara nan xannen da bangandi. بأم القرآن. An bane a geni, walla an geni almami yayi, an na xara ti Qur'ana may. Qur'ana ma, a ti Ummul Qur'an. Qur'ana saxa, Qur'ana ma. Keni digan xoro xore. Qur'ana manancu, Qur'ana damma ke muma mumancu. A su di mana ŋa yillene na lu gusi na lu Alfatiha noxondi. Sarni ro Alfatiha noxondi. Alfatiha xa muma ke hoyencu a su arni gusi na lo إياك نعبد وإياك نستعين. A su arno ke noxondi. Ku digamu ga an gedi kukun ko bane, kamana gan kaxun cebeti, komaxun cebeti. Ewa, sembe gumaxun cebeti, sembe loxaxun cebeti. Parce que an gedi Alfatiha xara bane, a ba ŋo ku ŋorna ŋa Alfatiha an xaranŋe ke noxondi, nanti ŋa Alla ɲagana. Ko ɲagene. Ko ɲagene. Ŋa ɲagana. Ɲagana. Ɲagana ni koy. Miskin. Miskine ɲa ni ɲagana ŋa. Ma ke ɲa. Esi banatel, an ga banan xatana an polla kanga nan tari ɲaga. Misikine ɲani ɲagana. Ani ko ɲagana. Ani banna ɲa ɲagana. A banna ɲagana. Bon, ken ga na dangi. Anti awa isti'anu. Deme mure. Na deme mure ndeberini. Deme mure, koni deme mure ndeberini. Kontonte. Ani ko, ani deme murnu koy. Timmante, sembente. Ke ani. Alfatiha di xibarin cu ɲamaw, a suwa noxondi. Bo kebira na Alfatiha xara, aha. لا تستفتح ببسم الله الرحمن الرحيم. Iyo, a tan na maxa jopati bismillahir rahmanir rahim, maxa ken ko. في أم القرآن. Alfatiha. ولا في السورة التي بعدها. A do sora be ga halle, parce que i kun daga do mene yere, nanti Alfatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim heti, Qur'ana aye yogo ganta ɲaga ayi taxanden di Suratu Namli ti. Yogonu xati ayi, Qur'ana aye ɲani fo kan na xara. Ala kulli hal, khilafun te, hoyente di. Soxiyente di, a ra ga ri ni balaw kutu ti ken ŋa, walla sere ga balla sallini sere halle ti ken ŋa xa, a ro ra ke ken tuta. Ama sebeti fare sallallahu alaihi wasallam nanti sere su da fare muga bismillahir rahmanir rahim xaran. Sallendi jaharan bange ŋa la. Ama sebeti Abubakar, Umar, Usman nanti di ŋori iwa awasa bismillahir rahmanir rahim xaran ŋa awa sallen noxondi. Ha, na bangandi, ken ma sebeti. Aha, on daga. فإذا قلت ولا الضالين. Alimami gana awa, wala dallin an xara. فقل A gana ken xara, آمين. فقل آمين. A gana ti amin. Alimami mera kono xa, digamen po sahante. Alimami do alimami hallan kon cura wa kono. إن كنت وحدك. Gelli awasa an bane a gana ɲi, a ɲimme yani wala dallina ke kono, a ɲimme yani amina ke kono. A ɲimme yani kono, a ɲimme na du jaabi. Parce que an faxa da Allah ɲaga nanta, an maxa lo sankunto ɲa killendi, bo ke bira na ille aminan kono, an gene alimami, alimami hallan kon na kan palle. Aha. On daga. أو خلف إمام. Walla an ga alimami ya halle. وتخفيها. A gana hugundi, amana an na ko sirran, gundondi, xa sehi ngeni hube, xana ko bangendi. Farendi sahabenu ɲi kundu ɲe. Bo amina ke konŋe na ha xore woyi, parce que hadise ledi nanti, sere be gana aminan ko, an ŋa mina konŋe, ado awa, malakenu ŋa mina konŋe ŋana gemu Allah an junubun ɲampana. Amina imme wureni mini hana. Ha? Amina imme wureni mene hana, Allah toxo ɲani. Allah toxo ɲani, awa, i ga di harfu nida illa, a taxidirin ni meniya, i ga di ken kutuba ga, a taxidirin ni meniya, ya amin, a taxidirin ni ke, ya amin. Ha, astajib du'aana, anno duwawunŋa, an na ragoda, a wureni ke. ولا يقولها الإمام فيما جهر فيه. Ti almami maxa ko bangendi. Ha, almami maxa ko bangendi. Mana, anta amina kono bangendi, a kenŋa anda duguta nati wala dallin. A ga ɲemeta, a ga duguta kenŋa ta hallan kon nati amin. Ya, hallan kon nati amin. ويقولها فيما أسر فيه. Ana aminan ko xaranŋe be salle be xaranŋe a gidi gunda. Ko sogo ŋara kalle gerun pilli kummenu. A gana duguti Alfatiha ŋa ko ne tuta duguta. Serente tu ana ko an xa gana xara, an xa ga an wala dalinan kono, an aminan kono moxo be. وفي قوله إياها في الجهر اختلاف. Aha, almami na aminan ko, awa, bange noxunŋa, soxenŋa kendi, awa, tuwanu maxa. Yogonu ti bange noxu a di digame ke hilla hilla. Yogonu ti bange noxu awa aminan kono, yogonu ti anta kono. Digamen pote pe o ku ga kebe kamma, awa aminan kono. Bange ndo gunde ncu, awa aminan kono. Kubenu geta awa, ama, anta kono, anga ibe nda daga do ken xayi, bon, maxa, xa maxa hoy kende. Xa, awa, o ku gere hube ŋori, awa, ho sahanten ŋa, a ni aminan kono. A ni aminan kono. Aha. ثم تقرأ سورة من طوال المفصل. Soxuban jalle ɲa geni keta, a na sora xara. Sora be geni sora depun po gille. Sora depun po gillu. Ha? A na ken xara. Ha? A na ken xara. A na timmanten xara. A ga na keti na ke mpoyen kita, a na a timmanten xara. وإن كانت أطول من ذلك. Bon, i ga na tandanga, awa, tiwalil mufassil. Bon, i ti ken ŋa joppene Suratu Hujurat. Suratu Hujurat, يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Ha, awa joppene, awa sa Suratu, awa Hujurat. Awa, parce que mani gere xiri mufassal, parce que honne ta an na ri sora kala, an na hota na joppa, honne ta an na daga awa, ɲeme Suratu Abasa. عبس وتولى. Aha. Bon, kebire mutawassit, ha, se mufassilu, mutawassitu, awa joppene minnayi, a ga joppene awa Abasa i keta, nan daga wara Suratu Duha. والضحى والليل إذا سجى. An da gi awa mutawassitun xa, a xa wa xenpenenu a ho depun keta. Mufassalunun fo depu. Awa joppene Wadduha yanqana keta ma Wannas. Ha? I taxandi awa sa, sikkoy ke ale haladi. O sura depun po gillu, na wutu Suratu Hujurat, na lawara Abasa, awa a fo naxadun ko, na wutu Abasa, na lawara Wadduha, bo na awa a ho depu, na wutu Wadduha keta yanqana. وإن كانت أطول من ذلك فحسن. Kella ŋa na kete ho xaranŋa, ho be ga ngilonta dina Hujuratinu a segene kammundi, bo ken xa ni ho sire ay. Ha, ken xa ni ho sire, kebire ken ke keta ŋa jama ŋale halan payini. بقدر التغليس. Bo keta, salle ke giloyin da giloyin belaxu, a ɲaana ti awa henen gille ŋale hala, walla a ɲaana taklisi gene hobe, an biji bajo gille, biji bajo. Biji bajo ni kanŋa xatiya, suxuban pinen do wuron pine, suxuban xuren do wuron pinen ga ɲaxamini me di waxati be. Yogo wodi a ro fejirin callen di joye di, yogo mara di joye di, bo i sallun gilo lanti banunu. Bo kebire, sasa, o ni meni hamuni ke di, bo gella fa an na maxa mungu fare sallallahu alayhi wa sallam, a di jaxasedin ke tu imamunun ŋa. Nanti i ni du koros. An ga na sallen ti soron ŋa, an nan paxelen toxo, wotunto benu gan palle. Lomunu benu gan palle, xirsu benu gan palle, lojurugumu benu gan palle. An nan paxelen toxo kudi. An bane ga na sallini, moxo su ga lenganda an ga gilondini, an na gilondi. Ko saketi lojuru be banganten geni. Wona xere xere katti awa, o maremu benu ga awa birene hatan kullin jamanu. Surtout suxuban calle. Banga ɲini misidu yogonu wanu ŋa, goliɲanu ŋa hurtene gili. Ha, leru ɲani, an ga kiɲene bisungaru ŋa lere be, walla an bisinga telle lere be, walla an metro ŋa dagana lere be. Bo a ɲini yogo wanu ŋa misale, ndona misale yogo kini, a ga kun callini 5 heures pile. A ga fejirin calle, 5 heures. Bon, yogo wanu ŋa, awa, a bisingilli, awa, 5 heures 20. Anke ŋa na salle, anke ŋa na daga, an calle, awa, an xaranŋen gilondini, salle ŋa kiɲe ma 20 minutes. Xa ga na salamu ŋa la, ken ya ken bisingiri. A di lerendi toxo lenki, xumbene lerendi toxo, i di kutuba ka golle, i di kutuba ka a tugadendi, walla i di xataba ka gollendi, ta a wa nere taraŋa. Ken ŋa na golle tana kita, ken ŋa rono misirin calle de xadi. Ke ta rono misirin calle de. Ko kebire, an paxelen toxo kudi. Maxa daga siga an ga tini a suxuban calle ɲani tangilondiya, awa, a ga ɲa, a ga liŋi be da, a ga ma liŋi be da. Axi, an ga na ken deberi kota baane, almami an ga n palle hana an ga ɲi misiden ga duraxu. Tu do xota an na ɲa haqqe, salle ke sellanu ga timmene, an da n jaman ga toxo domi. An da n jaman ga toxo domi. An nan paxa den toxo ken. Moxo siri. Wa ke noxu do xullaxu ɲaana, katti o wa xinu benu ga birene hatan xullin jamanu ŋa, France nu, awa Amérique nu, Espagne nu, dagananu, Angleterre nu, parce que, bon, an ga ro gollen di baane, haqqira kutunte yogo wa ni, an ga ɲini yogo di gollilan na latu. Bon, a ga na ke bisi ga na dugu, a toxo, mana n cigi na bisi tana dugu, mintunu menu mera dangini, ken ŋa mere bo, ke a telero problème ndi gollira. Aha. وتجهر بقراءتها. An na a xaranŋe ke xa bangandi xa mene suxuban calle ke, an na a xaranŋen bangandi. Aha. Awa, base. Ke bire, wo na sigi yere, wa murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, yella lagani, ubetu lagano danga, a ga no o gollu ɲaana gollu xalasintoy. Wo kono ko a ga ti, وترفع يديك حذو منكبيك. Bon, an soro gonu ŋa la i ga na i takbiratul ihram ɲaana. Est-ce que o di no xara? Kono anu ŋa wi kitte ŋutu حذو منكبيك. I ga na takbir wi kitte ke hutu tele kana ga. Ko an ga ho ɲanto. Wala, i na i ga sa, i na kembre. No, kempe. Wala hunu kana i kitte ke ni tele ma. Na yafu. Non, non, non. Ken xa. Ken xa. Kundi. Yebo.